Snăn Jrai New Free lŏm kơkuh kơ jih jang met khua ƀuôn ƀuôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn ênuk anai tơlơi kơtư̆, rơpia anŭn lŏn pơ̆ čư̆ mơgai tơlơi truh đĕp anŏk leh. Dêh ƀuh ti msĕ si Ukraine. Anai hĭn msĕ si tơlơi blah ngă truh 2 thŭn rơgao leh. Mơ̆ng thŭn 2022 truh 23, 24 anai. Leh anŭn tiếp tục Yuăn pia anŭn ti anŏk Israel hăng Palestine. Ƀiădah jih jang bruă anŭn dêh ƀuh hlăm čar anai, hlăm čar mkăn. Ƀiădah dêh ƀuh anai hĭn msĕ si čar Myanmar, phung Karen. Phung Karen anai msĕ si phung ƀuôn sang ñu blah hăng phung kơnuk kơna ñu pô. Msĕ si ƀuôn sang drei blah mbĭt hăng kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Msĕ si phung miền Bắc, lu dân tộc ƀơi anŭn Yuăn pia. Snăn yơh, kâo ƀuh khăm Ukraine anŭn phung đeh, 10 thŭn, 12 thŭn, nao jih phung Karen anŭn. Anŭn mơ̆ kâo ƀuh tơlơi anai sa tơlơi mđĭ ai, sa tơlơi yôm, sa tơlơi sa ai rơmbit, thâo tŭm gưl ôh tơlơi Myanmar anŭn. Tơlơi blah ngă, dua tlâo gưl leh, thŭn 2021 blah leh mơh. Ƀiădah anai hĭn msĕ si phung Karen anŭn quyết định Yuăn pia anŭn pluh jih jang ƀuôn sang, đơ anăk kơčô čĕ krĕ krai ñu blah jih yơh. Kâo ƀuh anŭn sa tơlơi yôm, sa tơlơi hrăm kơ anăk Đêga drei. Msĕ si anăk Đêga drei tơlơi kơ brơi mdih ti xã Ea Tiêu hăng xã Ea Ktur. Hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 mdih anŭn. Kơnơ̆ng hmâo msĕ si 40 čô đôč, ƀiădah kơnuk kơna Cộng sản mă truh kơ 94 čô. Snăn yơh, drei mĭn lač prŏng, ƀiădah ka prŏng msĕ si phung Karen anai ôh. Phung Karen anai jih jang ƀuôn sang ñu blah hlăm khua mua Myanmar anai ƀiă msĕ si rơpia anŭn đảng, mâo dua tlâo đảng anai. Ñu chiếm được 60% leh. Snăn lu ayŏng adơi mơi dŏ krăt lĕ kơ tơlơi anai. Tơlơi dŏ tin tị nạn anai sui thŭn leh, đa đa 5, 7 thŭn, đa 10 thŭn leh. Ƀiădah ka mâo nao ta tlâo ôh. Jăk hĭn drei mŭt hlăm khăn Karen bĕ jăk hĭn. Drei mŭt hlăm khăn Karen ñu mâo lĕ kơ drei. Si ngă lĕ kơ drei. Drei jih jang anăk Tamira, anăk Đêga drei mŭt mbĭt ru phung Karen. Tơdah Karen mâo tơlơi dưi, srăng drei lŏ iâu phung Karen lŏ ru drei lŏ. Tơlơi anŭn yôm snăk, ayŏng amai adơi. Snăn mơi dŏ mă braih hrơi anai rơt lĕ kơ tơlơi Karen, tơlơi Myanmar. Tơlơi Myanmar blah hlăm čar ñu pô. Ñu dah ƀuôn sang mâo tŭ ư ôh, msĕ chế độ. Phung tơ ñu msĕ si chế độ Cộng sản Việt Nam anai. Snăn ƀuôn sang kơgŭ sa ai rơmbit jih jang. Phung đeh hlăk păk kê. Rơpia wê jơ̆ng kơngan kơgŭ jih. Phung Karen anai hĭn. Snăn kâo ƀuh sa tơlơi hrăm. Tơdah anăk Đêga drei sa ai rơmbit snăn, mâo tơlơi kơgŭ sa ai rơmbit snăn, yôm sơh. Mâo tơlơi dưi yơh. Snăn tơlơi cơ hội drei, truh leh kơ drei, tal sa thŭn 1975. Ênuk anŭn Prăng Mi dŏ hrŏm mbĭt drei, phao kơtuang drei mâo, lu nŭm ta, leh khăn ling drei mâo mơh. Ƀiădah anăk Đêga drei mâo sa ai hrŏm mbĭt ôh. Nao mă kơngan mbĭt hăng phung kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn, tơlơi blah ngă anŭn si ngă, jing rai. Tơlơi blah ngă anŭn si ngă, jing thua. Jing snăn thŭn 1975 anŭn. Đa đa ayŏng drei, met drei, khua, met wa drei đuaĭ hlăm dlê, đuaĭ hlăm ia, nao hlăm Canada, nao hlăm Mi. Truh kơ anai dŭm 49 thŭn êgao leh. Mâo mâo tơlơi êngiê ôh, ti ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Anŭn brơi mdih, msĕ si hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023. Tơlơi ur drêu. Yuăn pia đụng độ ƀuôn sang mbĭt hăng kơnuk kơna. Kơ yua dah kơnuk kơna tuh ia ƀâo brŭ ti hô ƀuôn Êm Tă. Snăn ƀuôn sang ƀuôn Êm Tă ƀu ư, ƀu tŭ ư ôh, snăn ƀuôn Êm Tă bi kơdơ̆ng wĭt lŏ, snăn phung kơnuk kơna yua asâo, yua khăn ling, yua bộ đội, yua ñu pia anŭn, lu khăn ling. Čăm ƀing thê kơnua anăk Đêga drei, đeh dăm ra, đa nao xã Ea Drao, đa nao xã Ea Gun. Ih ƀuh mơh. Ƀiă đôč, mơnuih čang êngiê, lu mơnuih mŭt hăng tơlơi Yuăn. Anŭn anai hĭn drei ƀuh lŏn dăp êngư anăk Đêga drei, lŏn anah čah ga anăk Đêga drei. Ƀu mâo lŏ hrông lŏ ôh. Ayŏng amai adơi ah. Si mâo hrông ôh. Drei ƀuh čư̆ sang krăm mtâo drei. Jih kơ Hoàng Anh Gia Lai, khai thác keo, khai thác mtâo, Anai hĭn phung kơnuk kơna Yuan khai thác bô xít, khai thác či tơ anŏ Đắk Nông. Snăn yơh tơ Đắk Nông anŭn tlưh Yuan pia sụp lún. Phung kơnuk kơna cộng sản đánh giá, ñu laĭ anŭn si ngă, ƀuôn sang drei čŭk hmam dê, lăm hmam dê, ngă hmam dê, snăn yơh mâo tơlơi tlưh, mâo tơlơi kơsut lŏn. Ƀu djơ̆ snăn ôh. Kơnuk kơna ñu blŭ, tơlơi hơgăm snăk tơlơi ñu ngă. Snăn ih ƀuh yơh, kơnuih kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Mơ̆ng cái vụ ñu pia anŭn chuyến bay giải cứu anai, cái vụ test Covid anai, vụ ñu pia bất động sản Quảng Ngãi anai, laih cái vụ ñu pia Trương Mỹ Lan anai, bà Trương Mỹ Lan anai, laih cái vụ bà Phương Hằng anai, lu cái vụ mơkăn tơ ƀuh. Msĕ bà Phương Hằng, sa čô mơnuih čăk siam, ru anak ƀuôn sang tơlơi ruă duam. Ƀiădah anai si ngă ñu ngă, ñu bi mdrơh gơ̆, ñu thu mă hồi gơ̆, ñu pia thu hồi gơ̆. Anŏ ñu pia khu du lịch Đại Nam. Ih ƀuh mơ̆. Laih anŭn msĕ bà Trương Mỹ Lan, sa čô mơnuih sĭ mơnal đôč hlăm thành phố Hồ Chí Minh anai. Ƀiădah ñu mâo ung ñu Trung Quốc, laih anŭn ñu dŏ blơ̆ mơnia, ngă sang hma mdê anai dih, si ngă truh kơ anai hĭn si ngă mdrŏng. Ăt ču ưn ñu pia mdrŏng, mdrŏng mă ai mă tê mdrŏng. Snăn tơlơi mdrŏng sah anŭn si ngă, kơnuk kơna cộng sản ñu laĭ anŭn hối lộ phung mă bruă, laih anŭn ƀơ̆ng ngăn drăp ngăn sun, lu mơnơ̆ng mơta. Snăn anai hĭn bà Trương Mỹ Lan msĕ si ñu pia kep tội, là tội tử hình. Snăn ngăn drăp bà Trương Mỹ Lan si ngă, ñu pia anŭn 3000, Yuan pia 3.000 tỷ, trên 3.000 tỷ dih, prăk ñu. Snăn drei ƀuh yơh. Yuan mă bruă, ngă khua mua, ñu ngă khua kơ anak čô ñu đôč, ngă khua kơ sang anŏ ñu đôč. Ñu pia bản chất kơnuk kơna cộng sản Việt Nam á, ñu phải tham ô, phải tham nhũng, phải ñu pia anŭn cưỡng chế lŏn ala hma mdê arăng. Anŭn yơh pia anŭn kơnuih phung kơnuk kơna cộng sản ñu anŭn. Yuan pia bản chất của cộng sản, hối lộ, tham ô, tham nhũng, ñu pia anŭn, laih anŭn, ñu pia anŭn tranh giành địa vị, rồi đàn áp, laih anŭn cướp đất, cướp nhà người dân, đó là bản chất của cộng sản. Đến lúc chúng ta phải quay lưng lại, Yuan pia. Là đến lúc chúng ta hiệp một lại, là đến lúc chúng ta phải chống lại Cộng sản Việt Nam. Chúng ta hãy theo dõi hiện tại đất nước Myanmar, trong đó là Karen. Karen là thuộc về ƀuôn sang. Karen hiện nay là tất cả người dân Karen, người dân chống đối chính phủ Myanmar. Laih anŭn si ngă, ñu chiếm được 60% laih. Mi ủng hộ ñu mơ̆n, Mi pah ngăn. Snăn kâo čang brơi anak Đêga drei sa ai hrŏm hơbĭt msĕ si Karen anŭn. Karen anak mtih đưm tih, anak đưm păl, anak đưm pha, kơgŭ nao jih. Snăn sa tơlơi hriăm kơ anak Đêga drei. Đó là một bài học chúng ta cần học hỏi Myanmar, người Karen. Tất cả người dân Karen đứng lên chống chính phủ Myanmar. Vì những chính phủ Myanmar ñu pia độc tài, độc đảng, bóc lột người dân. Chiến tranh tơ anŭn si ngă thâo tŭm gưl ôh, ka mâo mâo tơlơi đăp ênang ôh. Snăn mơ̆ ti ala dăp ngư drei ti Tây Nguyên anŭn, mơ̆ng thŭn 1975 truh anai hĭn 49 thŭn êgao laih. Ƀiădah anak Đêga drei mâo mâo thâo săng thâo lu ôh. Kâo čang brơi iâu mthưr či čang anak Đêga drei, čang brơi sa ai hrŏm hơbĭt. Djơ̆ ênuk laih, djơ̆ êjan laih, drei dai rŏng laih kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Djơ̆ ênuk laih, djơ̆ êjan laih, drei sa ai hrŏm hơbĭt. Djơ̆ ênuk, djơ̆ êjan laih, drei sa ai hrŏm hơbĭt. Mă wĭt lŏn anak Đêga drei, dăp lŏn dăp ngư ti ala Tây Nguyên. Brơi ñu wĭt lŏn ñu pô ti Hà Nội dih. Čang brơi drei gŭ jih jang ƀuôn sang drei. Đơ anak đeh hlăk pake, wai jơ̆ng ngăn, đơ phung dŭn khua, amĭ ama, phung dăm êra kơ gŭ jih. Ih đăm huĭ ôh tơlơi boh phao kơtuang ñu. Drei Yuan pia hai bàn tay trắng trở thành drei mâo mơh msĕ si anŭn vũ trang. Drei kơtang hĭn lŏ tơlơi ur driâo drei. Tơlơi ƀu kơdơ̆ng drơi. Snăn kâo čăm tă mơ̆ng guah tlam anai kâo ƀuh kâo dlăng msĕ si theo dõi msĕ si Myanmar, phung Karen. Jih jang ƀuôn sang ñu sa ai hrăm bĭt. Puh msut phung khua khan ling chính phủ Myanmar, ñu blah ñu chiếm được 60, 70% ñu leh. Snăn jih jang bruă anăn čang brơi ayŏng adơi drơi sa ai bĭt, tui hlue, tui ksiêm, tui dlăng, tui ngă, msĕ si phung Karen anăn. Snăn tơ anai mông jih leh, kâo bơni lač jăk ih lu.